İnanılmaz derecede vefasızlığa uğradı Hazreti Ali. İnanılmaz yani, öyle 1, 3, 5, 10, 100 değil. Yani Hazreti Ali'nin hayatını biraz böyle işleyen birisi bilir. Bir sözü var ki beni duvardan duvara çarpıyor. Ne diyor biliyor musunuz o sözler? Vefasızların vefasızlığına bakarak iyiliğe küsseydim, asıl vefa göstermem gereken Allah'a küsmüş olurdum.